Analizando lo que tienes en la vida, son tantas cosas bellas que a uno Dios le da. Llegar a enamorarse de alguna persona, dos almas gozándose de felicidad. Lo que no entiendo si es por cosas del destino, porque a veces nos tenemos que equivocar, amando a alguien y sin ser correspondido, porque Dios mío, esto nos tiene que pasar. Son tantas cosas las que Dios a mí me ha dado: salud, dinero y sobre todo libertad. Pero en asuntos de amor he fracasado, me he equivocado, esa es la tristeza.